Yawng ngwipyaw nga myit ga law. Dai ni, 2021 ning, September shata 12 ya, Chyoi Pra Ban Sa ai laban nhtoi hta e, KBC nsen mu na, online TV lamang kaw nna, KBC shingwang ting nna, hkungga tsawra ai, hpung masha ji nban yawng hte hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni na ahkying aten hta gaw, anhte yawng chye nga ai hte maren, manggang nhtoi masat laban rai nga ai. Shawng nnan e, manggang nhtoi masat laban byin wa ai lam gaw, Miss Susan Haswell, England kaw na rai nga ai. Shi gaw lani mi na ahkying aten hta nawku hpawng ngut nna nta de bai wa ai. Lam kaw e, lup wa kaw nna manggang kap ai masha ni law law pru wa hpe shi mu dat ai. Grai matsan mayan, shinggyim uhpawng kaw na jahka da hkrum ai matsan mayan re ai ndai manggang kap ai masha ni hpe mu dat ai shaloi, shi grai myit n pyaw ai hte matsan dum ai. Dai re ai majaw, ndai zawn re ai manggang kap ai masha ni hpe karum madi shadaw ai, tsawra myit madun ai lam ni hpe e, jaw lu jaw sha lam ni hpe e, galaw ra ai, ngu nna hpung myit su ni hpe e shi gaw bawng ban tang madun dat ai shaloi, shanhte nawku hpung kaw nna woi awn ai ningbaw ningla ni yawng hkra hkap la ai hte, manggang ana kap ai ni hpe karum madi shadaw ai, matsan dum ai hte lanawn lakawn ai lam ni hpe hpang wa sai re lam chye lu ai. 1874 ning hta gaw, anhte Myen mung, Mawlamyine kaw e anhte manggang tsi rung hpe hpaw da lu sai re. Manggang tsi rung hpe e Doctor Edward grai na hkra woi awn ai hpang, Doctor Watu kaw nna mung bai matut nna woi awn wa sai ngu lam hpe mu lu ai. Dai hpang September shata 2 ngu na laban hpe manggang nhtoi masat laban ngu na masat nna e, anhte ni galoi mung shanhte hpe e myit dum ai, karum madi shadaw ai, akyu hpyi ya lamang ni hpe e galaw nga ai re ngu lam hpe e mu lu ai. Rai yang, ya dai ni na ahkying aten hta mung, manggang kap ai hte bung ai, kadai n shani gwi ai, myit kaji karen let asak hkrung ra ai ahkying aten, mung masa yak hkak ai lam ni a majaw myit htum myit chyum re lam ni hkrum hkra nga ai ahkying aten, tsawra myit hte e shada n-gun jaw hkat ai, karum shingtau jaw lu jaw sha hkat ai, myit n-gun jaw hkat let Karai Kasang tsawra ai hkungga ni hpe e nawng jau hkat ra ai ahkying aten kaw, dai ni anhte du nga saga ai. Dai re ai majaw, ndai magam bungli ni hpe e ntsa lam hku n re sha, kraw kata hta kri rawng ai tsawra myit hte galaw daw jau ra ai ahkying aten, anhte dai ni du nga sai re. Dai re ai majaw, mungga a ga baw hpe Madu ra ai akri hkungga ngu nna ga baw jaw let, n-gun jaw mayu hku re ai. Dai ni na mungga hpe gaw, anhte Uru Sengmaw ginwang Hkristan hpaji dap hpaw awn rai nga ai, Sara num Hpau Gyi Roi Ji ka hkyen lajang tawn da ai mungga hpe e ngai hku nna matut nna htawn shalai mat wa na re. Ga baw hpe e, Madu ra ai akri hkungga ngu na tsun ai shaloi, hpun langai mi hpe anhte yu dat ga nga jang e, ndai ngang dik ai i, hpun langai mi hta ngang dik ai shara, ngang dik ai adaw gaw akri rai nga ai. Akri ngu ai gaw ja ai, ngang ai, hten za na yak ai. Hpun a akri hta shingtai rawng mat jang, asi ni hta mung sha n mai mat ai, ngu ai lam ni hpe mung tsun chye ma ai. Dai majaw, akri ngu ai ndai gaw grai ahkyak ai. Akri rawng ai hpun gaw manu dan ai, lam shagu hta akyu rawng ai hpun tai ai. Dai re majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta mung, akri n lawm yang, galaw ai magam bungli shagu gaw ntsa lam sha byin mat chye ai. Dai re majaw, kraw kata kaw nna prut pru wa ai tsawra myit hte Hkristan sak hkrung lam hpe jasan jaseng let, akri rawng ai, hkrung ai hkungga ni hpe e daw jau hkat ra ai ahkying aten ya dai ni du nga sai rai nga ai. Dai re majaw gaw, anhte ndai mungga hpe e matut na n-gun la lu na matu, Mahte a laika, daw kaba 8, daw kaji 1 kaw nna 4 hpe hti mayu nngai. Ya dai bum de nna yu hkrat wa yang, masha wunawng wuwa kaba shi kaw hkan nang ma ai. Shaloi yu mu, manggang kap ai masha langai mi sa du nna, shi hpe nawku let, "Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya lu na rai nga ndai," ngu wu ai. Shi chyawm gaw lata ladawn nna, shi hpe ahtawk let, "Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu," ngu wu ai. Dai shaloi jang, shi a manggang san pra mat lu ai. Shaloi Yesu gaw dai lam kadai hpe mung hkum tsun dan et, pru wa nhtawm, na hkum hkinjawng wa hpe madun dan u, shanhte a matu sakse tai u ga, Mawshe tawn da ai kumhpa jaw da nu, shi hpe ngu dat wu ai. Ya ndai, Mahte laika, daw kaba 8, daw kaji 1 kaw na 4 kaw na mabyin hpe e anhte hti nna, nambat langai ga baw hku nna, Madu hkraw na lam hpe hpyi shawn chye ai myit masin, ngu ai hku nna n-gun jaw mayu nngai. Ndai Mahte laika daw kaba 8 daw kaji 1 kaw na 4 kaw na mabyin, i, ndai hpe e yu dat ai shaloi, manggang kap ai wa gaw Madu Yesu kaw sit sa nna, "Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya rit, shamai ya rit," ngu hpyi nem ai rai nga ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw, "Ngai hkraw nngai, mai sai wa nu," ngu ai shaloi, ndai manggang kap ai wa mai sai san pra mat ai chyeju hpe hkam la lu ai hpe anhte mu lu ai. Ndai mabyin hpe yu yang, manggang kap ai wa gaw, dai ten hta shinggyim masha ni hku nna tsi la n mai. Yak la ai ndai ana hpe, Madu Yesu sha shamai ya lu ai, ngu lam hpe shi kam ai. Ndai kam ai myit kaba hte Madu kaw nawku let hpyi shawn ai, ngu lam hpe mu lu ai. Yuda htung tara hku nga yang, manggang kap ai ni gaw yubak kap ai ni, n san n seng ai ni, shinggyim uhpawng kaw shang na matu n ging dan ai ni, ngu na masat da hkrum ai ni rai ma ai. Shanhte ndai zawn re masat da hkrum ai shaloi, shanhte gade ram she myit kaji karen ai, gade ram she n ngwi n pyaw ai, shinggyim uhpawng kaw na hka ra ai, kaning hku dum nta masha ni hte rau n lu nga. Ya dai ni anhte kaw mung, dai ni na ana, coronavirus ana, ndai byin sai nga jang, yawng hkrit ai. Dai nta makau kaw na lai na matu pyi hkrit ai. Nta masha shada pyi naw gaw hkrum hkat na hkrit ai. I, masha gaw machyi ai aten hta myit kaji dik ai aten re. Rai timung, rau n mai nga mat ai. I, ginhka da ai. Ndai zawn re mabyin ni, dai ni anhte hkrum sha shaloi, manggang kap ai masha ni a myit tsinyam hpe anhte chye na lu na re. Ndai zawn re na grai myit chyum myit htum hkrum hkra ahkying aten hta, ndai manggang kap ai wa a myit kaw gaw shi hpa baw rawng nga ta? Ndai kaw na shamai ya lu ai gaw Madu re, Madu Yesu re, ngu hpe shi kam ai. Dai re majaw shi Madu kaw sit sa nna, hpyi nem sit shang ai lam rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, ndai manggang kap ai wa a myit masin zawn, anhte hpe e n-gun jaw ya lu ai, anhte hpe e shamai shatsai ya lu ai, anhte hpe e jasan shapra ya lu ai, Madu Yesu anhte a kyu hpyi ga ni hpe galoi mung madat ya nga ai, ngu hpe e myit kata kaw na kamhpa ai hte san seng ai myit masin hte, dai Madu kaw e kamhpa ai myit masin hte sit shang chye na, ndai hkungga hpe Karai Kasang ra nga ai re ai. Dai re majaw, Madu Yesu gaw anhte hpe e manggang hte hkrum ai, zawn san ai ana ahkya ni hpe shamai shatsai ya lu ai hta n-ga na, manggang hte bung ai myit masin hpe du hkra shachyoi shapra ya lu ai hte, yubak mahkra kaw na mung jasan jaseng ya lu ai Madu Yesu re ai hpe anhte kamsham ai hte, Madu tsawra ai myit masin hte shi kaw sit shang na matu, dai ni anhte a matu grai ahkyak ai lam langai mi rai nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai re majaw, anhte mung masa yak hkak ai lam, hkam kaja lam hte seng ti na, tsin-yam tsindam lam ni grai hkrum hkra taw nga ahkying aten re ai rai tim, anhte a hpyi nem ai ga, anhte a sit shang ai lam hpe hkap la nna, shamai shatsai ya lu ai, madat ya lu ai, shaman ya lu ai Madu hpe e anhte lu nga ga ai, ngu hpe myit masin karaw lawang kata kaw bang da nna, kamsham ai hte sit shang chye ai sak hkrung lam, ya kamsham ai hkungga hpe e jaw ya chye ai hpung masha ni tai ga, ngu na nambat langai hku na n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta gaw, mungkan a sutgan arung arai ni gaw, myit masa manggang kaw nna, hkumhkrang manggang hpe byin shangun lu ai, ngu ai hpe jawm myit yu na matu n-gun jaw mayu ai. Ndai lam hpe yu yang, anhte a myit masin gade ahkyak ai, ngu hpe mu lu ai. Shinggyim masha ni a myit kata na, manggang hte bung ai awu asin re ai lam ni gaw, shinggan de dawng pru wa shaloi, shinggyim uhpawng a man hta matsat shabat re ai arawn alai hte sak hkrung ai masha ni byin wa chye nga ai. 2 Hkawhkam, daw kaba 5, daw kaji 12 hta manggang kap ai hpyen bu Naaman hpe e, myihtoi Elisha gaw Yawdan hka kaw sa sing na matu tsun ai shaloi, Naaman a myit masin hta shi gara hku myit dat ta? Anhte zawn re hkik hkam ai Suri amyu ni wa, hpa n re ai Israela mung kaw na hka kaw wa sing ra na ngu? Hka kaw sing yang she mai na rai yang gaw, anhte a hkik hkam dik ai Suri mungdan kaw tsawm dik ai, hkik hkam dik ai hka nga ai, dai kaw sing na rai nga le, ngu ai, myit masin shi kaw rawng mat ai. Rai dum ai, hkik dum ai, kaga masha ni hpe n kawng ai, yu kaji ai, ndai zawn re myit masin ni rawng mat wa shaloi e, shi a sak hkrung lam hpe yu dat yang, shi gaw pawt sindawng ai, rai dum ai arawn asam ni byin pru mat wa ai hta n-ga na, shi grai ra nga ai, manggang ana kaw na mai sai ai, ngu ai chyeju hpe shi n hkam la lu ai hpe mu lu ai. De hpang e, shi mayam ni shi hpe bai tsun shadum ai, i shi hpyen ma ni shi hpe bai tsun shadum ai, Madu e, tsi sara ni tsun yang, ndai hta grau sawng ai shangun di pyi galaw ra na sha rai nga ai, i ya myihtoi wa tsun ai hte maren, sing na matu gaw ahkyak nga ai, nga na shi na hpyen ma ni bai tsun ai. Dai hpe shi madat di nna, shi a myit hpe bai jasan jaseng kau ai, bai galai kau ai, i bai shagrit shanem kau dat ai hte, madat mara nna shi Yawdan hka kaw sanit lang sa sing dat ai shaloi gaw, i shi a manggang ana kaw na mai sai ai chyeju hpe hkam la lu ai lam, 2 Hkawhkam daw kaba 5, daw kaji 14 hta mu lu ai re. Dai ni anhte mung, rai dum ai, chye dum ai, n kawng ai myit masin, myit masa ni hte, tinang a hkumhkrang a san seng chyoi pra ai wenyi sak hkrung lam ni hpe jahten sharun kau chye nga ga ai re. Dai re majaw, myit masin hkumhkrang manggang hpe si lu na matu gaw, tinang a arawng aya, lu lawm lam tam, chye dum, rai dum ai lam ni hpe shadawn jit na tawn nna n mai ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai re majaw, myit masin manggang hpe mung anhte shamai shatsai kau, shachyoi shapra kau, jasan jaseng kau nna, dai Madu kaw sit shang ai ni anhte tai ra ai. Matut nna 2 Hkawhkam daw kaba 5, daw kaji 16 hta e, hpyen jau bu Naaman gaw shi a manggang ana kaw na mai mat sai. Mai mat ai shaloi e, shi grai chyeju dum ai hte myihtoi wa kaw bai sa ai, myihtoi wa hpe shakawn shagrau ai. Ndai hku na galaw ai shaloi, Karai Kasang a myihtoi Elisha gaw ra marin ai myit masin hte daw jau ai lam shi n nga. Karum shingtau ai lam hpe kumhpaw kumhpa hte shi n galai kau ai. Ya ndai Naaman, hpyen jau bu Naaman wa mai mat ai ngu ai lam gaw, hkrung nga ai Madu a majaw re ngu hpe shi tsun shapraw ai. Nye a atsam hte n re, Karai Kasang a mauhpa atsam hte shamai shatsai ai she re, ngu ai hpe, shadan shadawng ai hte sakse hkam ai lam gaw, dai ni anhte a matu grai kasi yu la mai ai, madu ra ai agri hkungga myit masin nan rai nga ai. Dai re majaw, dai ni na masa gaw anhte shada karum shingtau hkat ai shaloi, tinang a arawng, tinang gade ram galaw lu ai, ngu ai hpe e shadan shadawng na matu n re sha, ndai gaw Karai Kasang a tsawra myit hte, Karai Kasang tsawra ai hkungga ni hpe e nawng jau hkat let, karum shingtau hkat let, anhte arawng mala ai hku n rai, galaw lam mahkra gaw Karai Kasang a arawng hpe shapraw lu ai hku nna, anhte dai ni daw jau hkat ra ai, Karai Kasang tsawra ai hkungga hpe nawng jau hkat ra ai, ngu hpe sharin la mai nga ai. Matut nna 2 Hkawhkam daw kaba 5, daw kaji 26 kaw na 27 hpe e, anhte matut nna hti mat wa shaloi, myihtoi Elisha a shangun ma Gehazi. Ndai Gehazi gaw sutgan hpe grai ra marit ai. Ya ndai manggang kap ai Naaman gaw, i, grai manu dan ai kumhpaw kumhpa ni hpe e, shi gaw myihtoi Elisha hpe jaw ai. Ndai hkungga ni hpe Gehazi grai ra ai. Dai re majaw gaw, Naaman hte shi a uhpung ni wa mat ai shaloi, shi hpang kaw na hkan nang ai. Hkan nang di na she, masu na tsun ai. E, Madu e, ngai hpe nye a madu myihtoi Elisha shangun dat ai re. Ya ya sha bum de na myihtoi ni du wa re majaw, myihtoi kasha ni du wa re majaw, shanhte ni hpe e kumhpa jaw ra ai. Dai re majaw gaw, e, nang mi yet jaw hkyen ai kumhpaw kumhpa ni ngai hpe mahtang jaw dat rit. Masu nna, mayun mayaw hte, shi a lu lawm lam hpe marin marit ai hte shi galaw ai. Ndai lam ni mahkra hpe e, chyoi pra ai wenyi hku nna myihtoi Elisha gaw yawng chye nga ai. Dai ni anhte a shamu shamawt ai, anhte a galaw ai, anhte a kata na myit masin, kaning rai myit masin hte daw jau nga, kaning rai myit masin ni hte anhte sak hkrung nga ai, kaning rai mayun mayaw re na ahkaw ahkang la nga ngu lam mahkra hpe Karai Kasang gaw chye nga ai. Dai re majaw, Gehazi gaw hpyen jau bu Naaman kaw byin hkrum hkra nga ai manggang ana gaw, shi hte rau shi a nta masha ni yawng hkra ndai manggang ana hpe hkam sha ra mat sai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hte Karai Kasang a sasana magam bungli hta daw jau nga ai kashu kasha ni, anhte yawng mung Karai Kasang a chyeju hpe n mu ai sha, kalang lang i, Karai Kasang a chyeju hpe n mu ai sha, mungkan a sutgan ni hpe ra marit manoi manat let, mayun mayoi, ahkaw ahkang ni la chye ai, manggang myit masin ni hte anhte ni gaw tinang a akyu tam chye ai. Ndai lam ni mahkra hpe e yeng seng kau na matu, anhte dum hprang ra ai. I, mayun mayaw hte tinang a tinggyeng akyu a matu galaw ai lam rai yang, anhte Gehazi zawn re ai prat de du mat wa chye nga ai. Hpang jahtum hku nna, chyeju dum, chyeju shakawn chye ai agri hkungga ngu hpe mung matut na anhte n-gun la ga. Luka laika daw kaba 17 daw kaji 11 kaw na 19 du hkra lapran kaw na, anhte mabyin hpe yawng chye chyalu re ai. Ndai kaw e manggang ana byin hkrum hkra ai marai shi, Madu Yesu kaw kamsham ai hte sit sai. I, mi yet anhte tsun mat wa mahkra kaw na ndai lam hpe e, ya ndai manggang kap ai ni marai shi galaw ai lam rai nga ai. I, shanhte kam ai myit hte, Madu sha shamai ya lu ai, Madu sha dang di lu ai, ngu ai myit hte shanhte sit shang ai rai nga ma ai. Dai re majaw, Madu Yesu gaw shanhte a myit masin hpe yu nna, ndai manggang kap ai marai shi hte hpe mai sai san pra ai chyeju jaw sai re ai. Dai shaloi e, ndai marai shi kaw na marai langai mi gaw chyeju dum ai hte bai nhtang wa ai. Bai nhtang wa na, Madu e, grai chyeju dum sai law. Ya ngai manggang ana mai sai, chyeju shakawn ai, ngu na shi sit sai. Dai shaloi Madu Yesu gaw, taw, mai sai san pra mat ai marai shi n re ni? Ya ngai kaw bai sa gaw nang langai sha rai nga ai, ngam ai ni kanang du mat sata, ngu na san ai. San di nna, chyeju shakawn chye ai, ndai manggang kap ai masha hpe, shi gaw, i, htani htana asak a shaman ai chyeju, hkye hkrang la ai chyeju, mai sai ai chyeju, gaw marai 10 hte hkam la ai, chyeju dum chye ai ndai wa gaw hkye hkrang la ai chyeju ngu ai hpe mung kahtap nna lu ai, ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw, dai ni anhte mungkan a masa lam ni, anhte Myen mungdan a lam ni hpe yu yang, yawng a lawt pru mayu ai pandung gaw langai sha re, ngu hpe mu lu ai. Mung masa lam ni amyu myu, hkrit hpa ana zinli amyu myu kaw na lawt lu hkra, ndai anhte yawng a pandung rai nga ai. Ndai kaw na anhte ni lawt lu na matu, dai ni anhte yawng hkra hpe e shaman ya lu ai Madu Yesu gaw, anhte mungdan sha ni yawng hkra a myit masin ni hpe shabawn nna, hpyi nem sit shang na matu ahkyak dik ai ahkying aten re ai. Ahkyak dik ai hte hpyi nem sit shang let, i ang ai magam bungli hta shada da karum madi shadaw hkat let, daw jau hkat let, tsawra myit madun hkat let, anhte yawng hkra ta gindun let sa wa ra ai. Ngut ai hpang, anhte hkam la lu ai chyeju nlang hte hpe mung, galoi mung, galoi mung i Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ra na ahkyak ai. Madu Yesu gaw marai 10 san pra mat sai n rai ni? Marai 9 kanang rai mat sa ta, ngu ai ga san, anhte kaw n du na matu ahkyak nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa ai lam hta, manggang ana kaw na mai sai san pra mat sai masha ni gaw i, hkinjawng ni kaw jep jen ai lam hpe hkam la nna, Karai Kasang a mai kaja ai, dang di ai lam ni hpe shinggyim uhpawng kaw bai shadan shadawng lu ai zawn, dai ni anhte ni mung, byin hkrum hkra nga masa lam mahkra kaw na Karai Kasang kaw kamsham ai myit hte akyu hpyi sit shang nna i, anhte ni shada da daw jau hkat nna, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ai, chyeju shakawn ai asak hkrung hkawm sa lam hta e, sak hkrung na matu, anhte grai ahkyak dik nga re ai. Dai re majaw, manu dan dik ai akri hkungga gaw, Karai Kasang myit hkrum lawm ai hkraw ya ai akri hkungga nawng jau ai lam rai nga ai re majaw, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam ndai ram myit chyum chyat ai ahkying aten gaw, dai ni nang ngai tinang a akyu chyu yu na nga kau ai hku ma n re sha, yawng myit hkrum kahkying gumdin ai hte kamsham ai myit hte akyu hpyi, shada da tinggyeng akyu n tam ai sha karum shingtau hkat, i tsawra myit hte e myit hkrum kahkying gumdin ai hte e ndai kaw na lawt lu na matu, anhte ni ta hkindun let jawm shakut sa, Karai Kasang kaw akyu hpyi chyeju shakawn let, Karai Kasang a arawng hpe shapraw nna asak hkrung ai Hkristan ni tai sa wa ga, ngu na, dai ni manggang nhtoi masat laban hta, ndai mungga hte n-gun jaw, sakse hkam mayu ai law. Dai re majaw, anhte sak hkrung lam hta, myit masin hta mung, hkumhkrang hta mung, manggang hte bung ai myit masin arawn alai mahkra hpe e tawn kau da nna, i Yesu tsawra ai hkungga ni hpe nawng jau hkat let, manu dan ai sak hkrung lam hta hkawm sa wa ga, ngu na n-gun jaw ai hku re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. Grai chyeju kaba sai.